Jo tono lamsogo ani u Alma LD YouTube channel lo ke omong kha multi complex salkahati oro khoroksa chini takuk topon debarma tiasar ni commandant bo jengno my room sponsor khlajuka jeng magrum kamiwo thangai bagai nani grirokno chini takuk bukuk songno naitui jeng magrumo thangna hane jeng aro thangai visit khanya hane khnawi bo mairum tlangai thani ani torop nei torop bini engui mairum tlang khani nei sawi jeng thanglai dongkai ko ruana lai kha jayawi nai tung di no korbuk bazaro sopaya korbuk hati jeng tabuk magrumo lam rekha korbuko kisah bathagai Hirenmoy Babu Hirenmoy Tripura ni nogo sarap sabat thaklai kya Tripura Mothani block resident Hirenmoy Tripura aro bathakmani yak ulo jeng tabuk lam relai kya ke ani video no hamjagai nai tongnai rokno ang norokno chanom sungu chin logio oro chini area visit khlaithani wo chini logi tongu chin je thima blogger famous blogger Tripurani chini Esther Debarma logi tongu ke bono ani video ni bisingtui belai kono hambai yakharu kata aro yang tui kinar khlai ko jung Bangladesh tani ke bo belai kono khaganang belai kono bukhakwar sikli khoroksa young brui belai kono example kaham joto youth rok ni bagai ke bini thani onek srengjangnai mani tongo ke nai tong di do Bangladesh joyawi nai tong di skip khayawi nai tong ayang ni aro ke Bangladesh mokai India yang ke Bangladesh yang bekat ये है बांग्लादेश और ये है इंडिया करबुक सब डिवीजन के अंदर में BSF itu yang Bangladesh. Nai Krishna Mohan Tripura. Benar nai. Bono tabuk yafanai sini. Borom ganang sini sar sini Buddha Debarma. Sini Commandant Agini. Topon Debarma. Bo Suba Hoka. Sikada, alu rok, hok rok, engkai ang niji sokisan kita. Hanbai. Oh ya fakor lagi. Ayo ada yang Joton Kishore Tripura. Ayo ada ini foto kanan nangan celana toksi. Dili Tripura. Orang bu pagi bahasa. Tiga, sampai. Rotan bak pagi. Lo nakam sini tu. Mandara thule alai yakung khanya, umu yakung khanya. Masuk aja. Ira bumung tu ha. Mandara arto ni dalam program sama Rasul Chandra Kumar Niranjan.
Kenal itu. Eh, laro bhai. Noto malah. Nungde. Sai. Oh, lunggi. Oh, yang tahu simpan belum pernah beli nak. Sampak lian itu. Eh, orang genji mana kor kasih Imam. Lari. Ayo pom. Ata. Omo nin nok dah. Nini nok. Nin mung tamo. Devi Mala. Tripura. Watu paipru nini engko nok bisingo tu tui kelaya dah. 3000 engke sorkar nini kunu dabi krida engko nang bumung ria ko da nok mana bagai Maya beli. maya bumung rijak topono maya oke doa kon ঠিক আছে বেলে এখনো খাইতো মাসিং সা দোয়া kon hambai ani ok dalbiri ni jo pro la sabu hai am sa simun nugui makana to chin yang makro korbuk sabusan andar ni makro kan makro edka takut somasian no jo on kan kana ke chung to ri to bui phai ka je mansak chung jo to no adena chai to bu tu hai kono asuk bai borok sapusian njagya ko mane tai bo tom ko borok je mana nang mani ke chung to watoi bo no kha grum grum to kha ke bele kita se bising lo ma hamu amo bele keno hamya sarok na se size dati dati no je nuk mani je cinta ku buk song nang nai je asak nai borok no ya phare chung ki philai tong kha mo nai di norok joy awi nai chung di besuk ke lama hamya tai se bolong bisingo amo bodar bising lama mo bodar bolong kupuk bisingo bele keno mane chung hai borok jara bolong tongnya geo bolong bolong no he bele kirma chicha go jemon mayung ketung phainya hai ma tongo jemon tiger abada lama saro borok bele keno kirma chicha bising kutu go chung habi soikya hangke chung watui bo manjak ha no khabu gurum kha hangke di lama hamya jini lama kiprasa ro no khaksak warjak abono kiru hangke chung dati no je maksak jini jo to mane je tongmani bagai kelang na bagai chai to ge hangke chung omo ki philai to philai jek thang to ha hangke nai to lama ni condition namanya condition nai di cinti pasaro besuk se bom lama hamya ke bele keno leng lai khajo pung ni choi tau chung nok ni okpusa thangmani ke aro soiken karon bising tai korbuk ni tai bising thana nang nai jeng chayoi nang chung thaka aro bak lagi chung oro tesa ki phil pai blong ge o time kha pasta sumai chung ni simi okpusa kle chung pasta sumai chung ge chung takut hiren moi chukrani no chung binyo hotel no chung chini mai chin bagai mai tia khajak mai ready khajak ge chung chalai bai akobai chung thik oro ni 7ta সময় te